sesiwn o hwyl a sbri 'da chi. Ydych chi'n barod? Ydych, ydych chi gyd yn iawn adre? Da iawn wir. Nawr, pwy sydd yn barod i ganu? Pwy sydd yn barod i ddawnsio? A pwy sydd yn barod i gael lot fawr o hwyl a sbri yn y sesiwn fach yma? Ydych? Da iawn wir. Nawr, fel y'ch chi'n gweld, mae Siani Sionc yn hapus iawn heddiw. Ydy wir. Oherwydd, Mae'n wythnos yr Eisteddfod! Ydy! Nawr, pam y'ch chi'n hapus adre, beth y'ch chi'n neud? Ydych chi'n gwenu fel hyn? Alla i weld eich gwên mawr chi os gwelwch yn dda? Wow! Wow, fi'n gweld nhw! Da iawn! Nawr te, a pan mae Siani Sionc yn mynd i'r Steddfod, mae'n gweld lot fawr o'i ffrindiau. Ydy wir, a fi'n gwybod bod lot ohonoch chi'n gwylio adre. Felly beth am weiddi helo mawr mawr i bawb ar ôl tri, iawn? Newn ni weiddi helo ar ôl tri. Barod? Un, dau, tri. Helo! Ww, mm, nes i ddim eich clywed chi'n fyna ffrindie. Allwch chi weiddi ychydig yn uwch? Iawn, barod, un, dau, tri! Helo! Wow, da iawn! A nawr, ni'n mynd i ganu Helo, ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch! Allwch chi wneud y symudiadau 'na adre? Felly, helo, ffrindiau, da iawn, sut wyt ti? Arbennig, wedyn bodiau fyny, da iawn, diolch. Ydyn ni'n barod? Off â ni felly, ni'n mynd i ganu a dawnsio nerth ein pennau, barod? Helo mawr! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Reit, da iawn ffrindiau, ac unwaith eto dwylo i fyny! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Da iawn ffrindiau, nawr, mae Siani Siog wrth ei bodd yn mynd i'r Steddfod. Ydw wir. A pan dwi'n mynd i'r Steddfod, dwi'n gael lot fawr o ffrindiau. Ydw! A pan dw i'n gweld ffrindiau, dwi'n hoffi chwifio breichiau fel hyn, helo! Ac yna weithiau dwi'n hoffi gwylio'r cystadlu, a dwi'n clapio fel hyn. Ac yna, dwi'n clywed lot o gerddoriaeth. Ydw! A dwi'n hoffi dawnsio! Ydw wir! Felly, clapio, chwifio a dawnsio. Ond ydych chi yn gallu gwneud hynny adre, ffrindie? Ydych chi'n gallu clapio? Wow, ydych, fi'n gweld chi, da iawn! Clap, clap. A pwy sy'n gallu gwneud yn araf? O, da iawn. Ac yna pwy sy'n gallu gwneud yn gyflymach? O, da iawn, mor gyflym y gallwch chi fynd. Arbennig. A beth am chwifio a dawnsio? Off â ni, clapio yn gynta. Clap, clap. Un, dau, tri, clap, clap. Un, dau, tri, clap, clap. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Reit te ffrindiau, ni'n chwifio ein ffrindiau. Chwifio, chwifio, un, dau, tri, chwifio, chwifio, un, dau, tri, chwifio, chwifio, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. A nawr ni'n ddawnsio, barod? Dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Oedd hwnna'n dda ffrindie, oedd yn wir, ond ydyn ni'n gallu neud e'n gyflymach? Clapio! Clap, clap, un, dau, tri, clap, clap, un, dau, tri, clap, clap, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Reit te, chwifio! Chwifio, chwifio, un, dau, tri, chwifio, chwifio, un, dau, tri, chwifio, chwifio, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Reit, dawnsio! Dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, dawnsio, dawnsio, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. ffrindiau. O'n i'n mynd i fynd yn rili cyflym nawr. Clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Oce, chwifio, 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 1, 2, 3, chwifio, chwifio, 1, 2, 3, chwifio, chwifio, Ww, troi a throi ein dwylo. A dyna ni wedi dawnsio, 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 1, 2, 3, dawnsio, dawnsio, 1, 2, 3, dawnsio, dawnsio, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Ww! Da iawn, ffrindiau. O, hwnna'n rili cyflym yn doedd? Oedd yn wir. Nawr, y gân fach nesa ydi, O, pen, ysgwyddau, coesau, traed. Oherwydd pan mae Siani Sionc yn mynd i'r Eisteddfod, mae'n neud ychydig o ymarfer corff, achos mae'n cerdded i bob man. Ydy, mae'n cerdded, weithiau'n gyflym, ac yna mae'n cerdded yn araf. Felly beth am i ni nawr ymestyn y corff yn barod i gerdded drwy'r Eisteddfod? Ie? Felly mae gen i pen, ysgwyddau, coesau a traed yn does? Ydych chi'n barod felly? Off â ni! Barod i fartsio hefyd, barod i fynd o gwmpas yr Eisteddfod! Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Reit, y tro yma ni am wneud rhywbeth bach yn wahanol. Penglin, penelin a phen ôl a phen ôl. Penglin, penelin a phen ôl a phen ôl a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Penglin, penelin a phen ôl a phen ôl. Reit y ffrindiau, ni am fynd yn gyflym iawn. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Ydy hi'n rili gyflym? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Waw, ffrindiau arbennig, da iawn. A ni wedi ymestyn y corff nawr yn barod ar gyfer yr Eisteddfod i gerdded o gwmpas y lle. Nawr, ni yn mynd i fynd nawr ar y bws. Ydyn wir, achos mae 'na fwsys, oes, yn yr Eisteddfod yn weithiau, yn does? Oes! A mae gyda nhw olwynion mawr, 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 mawr! Oes, a beth arall sydd gyda nhw? Weithiau, yn anffodus, mae'n gallu bwrw glaw. Felly mae angen wipers. Oes yn wir, beth arall sydd angen? Ydych chi'n gwybod? Mae yna ddrysau ar y bws yn agor a chau, oes? Beth arall sydd, gwedwch? Mae yna corn, oes? Oes! Barod felly, ydyn ni'n barod? Oes? Reit te, off â ni! Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd drwy y dydd. Wipers ar y bws. Sydd nesa, wipers mawr. Woo! Mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, swish, swish drwy y dydd. Mae'r drysau, y drysau sydd nesa iawn yn agor a chau. Off â ni! Mae'r drysau ar y bws yn agor a chau, agor a chau, agor a chau. Mae'r drysau ar y bws yn agor a chau drwy y dydd. Beth sydd nesa, sgwn i? O, bip bip! Bip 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 bip! Mae'r corn ar y bws yn mynd bip bip bip, bip bip bip, bip bip bip. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip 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 drwy y dydd. Olwynion tro yma eto iawn. Olwynion mwya'r byd i gyd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd drwy y dydd. Ac i orffen, o, da iawn, wir, i orffen, ni am ganu un o hoff ganeuon Siani Sionc, ydyn wir, sef Hwyl Fawr Ffrindiau. Ie wir, ydych chi'n nabod nabod y gân 'na? Ydych! Mae e'n mynd fel hyn, iawn? Hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Barod? Hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, hwyl fawr, ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdalŵ! Twdalŵ a bant â ni, bant â ni, bant â ni, twdalŵ a bant â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. O, wel diolch yn fawr ffrindiau am ymuno yn y sesiwn canu a dawnsio yma. Tan y tro nesa, na i weld chi cyn bo hir. Hwyl!